Dam kim tek hiam Zomi laizom u le nau, nu le pa a kuama ciat, leitung mun tuam gam tuam a om, Zogam khua le tui pana om Zomi a kuama khempeuh hih mun panin ah hong muak le zahtakna kong pia hi. Tu-in ah Zogam sung hi ta leh, Zomite sung hi ta leh, leitung mun tuam gam tuam a thupiang thulamdangte a tuamtuam genkhawmna i nei nuam hi. CDF Tonzang in Tonzang gam sung tengah aana tawh galkap lut dingin khangnote sawl cih thu social media tungtawngin ah kiza hi. A beisa May 13, 2025 in ah Zogam, Zomite tenna hi Tedim District, Tonzang gam huam sungah CDF Tonzang in Tonzang gam sunga om khua tuamtuamah galkap lut dingin khangnote aana kaih uh cih thu kiza hi. A thuak kha khangno khat tung pan hih thu a kiza sawn ahi hi. CDF Tonzang makaipa Thang Suan Mung in a genna ah khuakim khuapam hausate i thukimna tawh khangno kum 18 pan 35 kikal a kisam ahih man ci hi. ZRA te in Tonzang khuapi hong lak sawm zel le Bungmual khua, Nakzang khuate mei tawh hong haltumsakna hangin gam sung a kem ding khangno tampi tak siamsin ding kisam uh ci hi. CDF Tonzang in a masa galkap a sap uh pen April kha 4 kha 19 ni pan hi a, mimal 150 bang kikah ci hi. A nihveina galkap siamsin nading sapna pen ahih leh May ni 10 pan kipan a, Tonzang gam sunga om khangnote la uh ahih manin taitheihna taimunte ah nisim phial in ah a khuakhua panin ah mi tai simsim ci hi. Inn lusikin galkap dong ngekngek uh a, a pai lote a inn phualzang pan samkhia ngiat uh ci hi. Pawlkhatte bang ut lo uh ahih manin lo giakgiak uh ci hi. Zi le pasal a nei nai lote ahih leh Chinland Council, CNA sungah galkap semsuak dingin zol uh a, zi le pasal a nei khinte bel khuasung cing dingin ah tavuan pia uh ci hi. Mawhpuak tavuan zo nai lopi in ah a taisim zong om in ah, a zosa in zong a taisim veve zong om hi. Tua hangin ah mipite a kiman mah hi ci-in ah social media in gen uh hi. Zomi Party pan ahi Pu Zam Khan Suan in hong nusia Zomi aksi khat a kia hong suak hi. Dahpih pulakna May 23, 2025, ZCD Party makai khat ahi Pu Zam Khan Suan in hong nusiatna hangin a innkuanpih a dah a kap mimal kim tawh a kibangin dahpihna i pulak hi. ZCD headquarter panin zong a nuai-a bangin ah a dahpihna uh le Zomite adingin a pammaih mahmah makai khat ahihna zong a nuai-a bangin ah genna hih lai tungtawnin ah kisim thei hi. Zomi National Congress, Zomi Congress for Democracy Party policy pan hoih het loin a nuntakna hu a bei dong minam le gam ading mapang ahi Pu Zam Khan Suan kum 77 in a beisa May 12, 2025 ni-in Topa kiangah hong zuatsan ahih manin a nusiat a sanggam u le nau a bia phungte tawh a khua tui tawh a kibangin ah Zomi Party in i dah mahmah hi. Zomi National Congress kiphuat cil pan kipan tha le ngalpilna siamna hun le nite i sik het loin ah township, myone, state, pyine le central committee te ah citak takin mapang den Pu Suan No ahi hi. Aituam phattuam nading peuhmah ngaihsun loin minam phattuam nading mitsuanna tawh Zomi aitangin United Nations Special Envoy on Myanmar tawh 12 vei bang kam kum khawm ngei uh hi. Gam le minam vai-ah muibun tak sepzawh nading lunggulhna in mualtung mi kipawlna United Nationalities Alliance kiputkhiatna ah a kihel makai masa khat zong ahi hi. Pu Suan No bangin cihtakna le veina kopkhawm makai khat hong nusiatna hangin Zomi National Congress, Zomi Congress for Democracy, Zomi Party in a kibehlap kik thei pak lo ding aksi khat a kia hong suak hi. Zogam khuakim sik ciatciatin na vawh khaici Zomi khangthak na tu na taten at pelmawh ding uh hi. Makai masaten nong sialsak uh tuanglam dungah na khekhap uh mitsuanin lungdeih li bangcin dong ma bang kizom toto ding hi. Thangvanah dawn bang tuah kik mateng, zalmangpha maw Zomi aksi, Pu Suan No. Zomi Congress for Democracy Central Executive Committee Headquarters. Mizo gamah gambelte kisang nawn lo ding ci hi. A beisa May 14 a kipan Mizo gam Aizawl Edenthar vengah gambelte limlim kisang nawn lo ding. Bek tham lo inah inn sap lo sap hi ta leh sai ahi zong van zuak cih bang kiphal nawn lo ci inah Mizo gam ah thunei ahi YMA hi ta leh MUP bek tham lo inah MHIP in zani a Dec 13 ni inah genkhiatna nei uh ci hi. Hih bang inah a khamna uh pen Kawlgam pan hi ta leh Zogam pan galtaite a ding inah hamsatna lianpi kituak ding cing inah galtaite in gen uh hi. La kidemna hi Myanmar Star la kidemna pan inah a thumna a ngah hi. Lia Hoih Bi inah a lungdamna Zomi mipi tungah pulakna nei hi. Hello, i dam kim tek hiam? Hoih Bi hing. Myanmar Star Season 2 Topan a tawp dong inah hong gualzawhpih ahih manin lungdam ko masa ing. Tua ciang inah sum le pai tha tawh hi ta leh nong itna, nong veinate tungah ka lungdam mahmah cih teng pan pulak nuam ing. Hih la kidemna tungtawn inah a pat panin a tawp dong hong nusia het lo inah i biak Pasian in hong gualzawhpih ahih manin lungdam mahmah ing. Second runner up ka ngahna in Topa minthanna hi tawntung ta hen. Vekpi tungah Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah.